Pozdrav svima i dobrodošli u nastavak videa o Picoinu. A u današnjem videu detaljno ćemo proći šta je Picoin i kako funkcioniše rudaranje putem mobilne aplikacije, kako koristiti sistem referale i sigurnosti krugova za maksimalnu zaradu, šta je mainnet checklist i koji se koraci potrebni za prelazak na mainnet i mnogo drugih detalja vezanih za samu aplikaciju i za sam Pi. A pre toga da obnovimo neke stvari vezane za Pi i sam Pi projekat. I šta je Pi? Pi Network je inovativan kripto projekat pokrenut 2019. godine, osmišljen da omogući rudaranje kriptovaluta Pi preko običnih mobilnih telefona. Projekat su započeli diplomci Stanford univerziteta sa idejom da kreiraju prvu socijalnu kriptovalutu koja se može rudariti na pametnim telefonima bez praženja baterije, činići kripto dostupnim širim masama. I ovde vidimo glavne ljude koji stoje iza projekta, i u white paperu projekta vidimo neke detalje i tu možemo saznati sve što nas zanima. Malo je tekst dugačak, ali koga zanima može pročitati i steći uvid u sam projekat. A šta je to white paper? White paper u svetu kriptovaluta predstavlja detaljan dokument koji opisuje određeni projekat, njegovu svrhu, tehničke detalje, način rada i ciljeve i buduće planove razvoja. I možemo reći još nešto o Pi Network blockchainu, o Pi miningu i da ne ulazimo u previše detalja, posle toga prelazimo na samu aplikaciju i prikazivanje detalja. I da, Pi Network ima svoj blockchain koji je zasnovan na Stellar Consensus Protocol, SCP, što omogućava sigurnost, decentralizaciju i nisku potrošnju energije. Za razliku od tradicionalnih Proof of Work, POW sistema, Pi blockchain koristi mrežu poverenja i sigurnosne krugove kako bi osigurao validnost transakcije. I da opet napomenem, da bi dobili doživotnih 20% fee discounta, kliknite na link koji je u opis videa i pripremite se za potencijalno listiranje na Binance-u i registrujte se preko ovog linka. Pa hajmo da pređemo na samu aplikaciju i ono što bi trebate da uradite jeste da skinete samu aplikaciju, možete kliknuti ovde ili ići na dno stranice i skinuti preko linka ili jednostavno otići na Google Play ili App Store i skinuti odatle. I hajmo na samu aplikaciju i prikaz same aplikacije. I evo nas u aplikaciji, ajmo da kažemo pre same objašnjenja šta je to i gde možemo kliknuti i šta možemo raditi, objašnjenje šta je to mining i u čemu je razlika između mining na Pi-u i ostalim valutama. Pa da kažem nešto više, Pi Network rudarenje, odnosno mining, bitno se razlikuje od tradicionalnog rudarenja kriptovaluta poput Bitcoina. Kod klasičnih kriptovaluta rudarenje uglavnom podrazumeva proof of work mehanizam, a to je rešavanje složenih matematičkih problema uz visoku potrošnju struje i moćan hardware, što troši puno energije i resursa, a nasuprot tome Pi Network koristi drugačiji pristup zasnovan na poverenju i Stellar konsensusnom protokolu, odnosno skraćenicom SCP, omogućavajući rudarenje bez intenzivnog računarskog koda. I da napomenem, to sam sve saznao u njihovoj dokumentaciji, a to možete saznati vi, otići na njihov sajt i pročitate sve u vezi mininga. A u Pi Network aplikaciji dovoljno da pritisnete, odnosno kliknete dugme za rudaranje jedno svakih 24 sata. Ovde pokazuje strelica gde je to dugme i nakon što pritisnete dugme, aplikacija će automatski rudariti Pi tokene u pozadini aplikacije narodnih 24 sata, bez potrebe za nekom vašom dodatnom intervencijom ili držanjem aplikacije otvoreno. A nakon isteka 24 sata, rudaranje se automatski zaustavlja, pa morate ponovo pritisnuti dugme kako bi se nastavili sa kupljanjem vaših pijeva, a neka preporuka je da podesite podsjetnik u aplikaciji kako biste izbegli propuste u vašem dnevnom rudarenju, odnosno pričamo o notifikaciji, a ovo vam pomaže na neki način da maksimalno iskoristite svoj Pi potencijal i svakodnevno rudarite Picoin. I ajmo konačno na aktivan prikaz, kao što sam rekao, sama strelica pokazuje kako da počnete rudarite, kliknite tu i nakon toga prikazat će vam se da ste uspešno počeli da rudarite. A vidite da se promenila boja kada ste tu kliknuli i sad je zelena, što označava da smo počeli svoje rudarenje. A takođe možete pozvati druge ljude da dođu da rudare i imat ćete bonus od 25% na vašu osnovnu stopu rudarenja za svakog novog člana. A kada idemo na invite, ovde vam se prikazuje, možete pozvati druge ljude preko drugih aplikacija ili vaših kontakt na telefonu. Kada idemo ovaj deo ovde, tu nam se prikazuje naš referral team i s njima možemo da pričamo, da imamo poruke, a možemo i takođe da ih pingiramo ako nisu aktivni. Takođe možemo vidjeti da imamo gore chat, kad kliknemo tu nam se otvara naš kanal s našim timom, možemo tu komunicirati s drugim ljudima iz našeg tima, možemo druge, da kažemo, grupe dodavati, a možemo i otkriti neke druge grupe, to je ovde ovaj drugi deo, i možemo videti grupe na drugim jezicima, drugi pioniri koji takođe rudare i možemo komunicirati sa njima.
a da bi neko prebacio svoje Pi tokene sa privremenog mobilnog naloga na svoj mainnet novčanik, potrebno je da ispuni određene uslove objedinjene u aplikaciji kao mainnet checklist. Ova kontrolna lista vodi korisnike korak po korak kroz pripremu za migraciju na glavni lanac. U nastavku su glavne stavke koje korisnik treba da ispuni. I sad ćemo malo reći o tome i proći taj deo da vidimo o čemu se radi. Klikćemo na hamburger menu u levom uglu, a tu nam se otvaraju neke opcije koje možemo izabrati, kao što vidite neki chat rules, referral team, a nas zanima mainnet. Klikćemo ćemo na mainnet, to odmah ispod home, klikćemo tu i tu vidimo mainnet checklist. Kad uđemo tu, vidjet ćemo neka pravila koje trebamo da ispunimo, odnosno zahteve, da bi mogli da prenesemo naš Pi na naš wallet. Tu vidimo da je sve obojeno ljubičastom bojom, to označava da nismo ni jedan korak prešli, a kad budemo prešli svaki od koraka, taj deo biće obojen zelenom bojom. A da podsjetimo opet što to radimo, da bi naš Pi mogao da pređe u naš wallet. I moramo ispuniti sve korake da bi to uradili. I da vidimo svaki jedan korak po korak. Idemo na prvi korak. Šta da treba da uradimo? To je da instaliramo Pi browser i da se prijavimo na njega. To je jednostavno, idemo na ovu tamnu ljubičastu boju i nakon što to uradimo, ovaj korak će biti urađen. I možemo preći dalje. I instaliramo naš Pi browser. Idemo install, sačekamo da se skine, instaliramo, idemo open i kao što vidimo taj prvi deo smo završili i sad trebamo jednostavno da se logujemo na taj Pi browser. Možemo sa našim Facebookom ili sa našim brojem telefona, u zavisno od sa čime ste pravili nalog. Ja idem preko broja telefona, ovde birate vašu zemlju i dole pišemo broj telefona i idemo submit. Kucamo našu šifru, idemo submit. I to je to što se tiče tog dela. Sad ovde nam je ponuđeno da možemo i wallet da kreiramo, to se tiče drugog koraka, možemo odavde, možemo da se vratimo na checklist. Ja ću to odavde uraditi. Idemo generate new wallet. I evo ga naš wallet, a ovo je fraza koja čini taj wallet i tu frazu kopirajte i sačuvajte negde. I ne dajte je nikom, jer sa tom frazom neko može ući u vaš wallet i kontrolisati vaša sredstva. Idemo I saved my passphrase. Opet ponavljamo našu frazu. Ovo je naša wallet adresa i ovde nas pita da li hoće da nas nađe po username ili ne. Možete po vašem izboru kako god hoćete. Idemo continue, ok. I to je to. Što se tiče našeg walleta, naš wallet je kreiran. Idemo na treći korak, to je da potvrdimo naš wallet. Upisimo našu frazu koju smo prethodno sačuvali. Idemo confirm your wallet i to je to. Na mail je došla naša potvrda o završenoj trećem koraku. I kao što vidimo ovde, sva tri koraka su rađena. I sada idemo na četvrti korak. Korak je lokovanje naših sredstava, odnosno zaključavanje. Gore vidimo procenat, a 200% ćemo moći nakon mainneta prelaska sredstava na mainnet, a dole vidimo vreme za koje ćemo zaključiti naša sredstva. I 2 nedelje je obavezno. Idemo commit lockup i to je to. Završili smo naš četvrti korak i sada idemo na sledeći korak, a to je moramo da potvrdimo naš akaunt. A to potvrđujemo tako što nam poruka stigne naš broj, biramo odavde iz koje zemlje, ja biram Ujedinjeno Kraljevstvo, idemo open SMS i automatski nama kopira broj koji šaljemo dalje na ovaj broj iz Ujedinjenog Kraljevstva, šaljemo i to bi bilo to, sad čekamo malo i naša verifikacija je uspešna. Ovde vidimo potvrdu da jeste stvarno verifikacija uspešno urađena. I sad možemo preći na šesti korak. Šesti korak je samo da trebamo da se složimo sa nekim uslovima koje je Pi dao. To možete pročitati. Malo je tekst dugačak. I trebate se samo složiti sa tim stvarima koje pišu tu. I to bi bilo to. Mislim da je šesti korak najlakši. Idemo ja accept. Opet unosite ovde vašu frazu sa walleta. Idete sign. I to je to. Ovdje I understand. I kao što vidimo, samo malo, kao što vidimo svi koraci su urađeni i sad ostaje KYC. KYC je potvrda vašeg identiteta, odnosno Know Your Customer. I ja, nažalost, ovde neću moći to da uradim, pošto sam trebao bar 30 puta uzastopno da rudarim Picoin, to je 30 puta 24 sata, da bi ispunio uslove da predam KYC. A to se predaje tako što date vaše lične dokumenta, da li je to lična karta, pasoš ili vozačka dozvola,
a nakon toga tražit će se od vas da uključite selfie kameru i snimite vaše lice radi potvrde identiteta. Reći će vam možda da pomerite glavu gore ili dole, levo ili desno, otvorite usta i slične stvari. Nakon toga što prođete, vi predate zahtev, taj korak je završen i prelazimo na 8. korak, a to je potvrda tih dokumenata i vašeg selfija, da kažemo. I nakon toga, kada to prođete, 8. korak je završen, odnosno to je automatski, krećemo na 9. korak i taj takođe korak automatski, a to je prenos vaših sredstava na mainnet. A sada ću vam pokazati kako izgleda kad sve korake završite i pokazat ću vam kako to izgleda kada vaša sredstva legnu na vaš mainnet. I kao što ovde vidimo, ovde je sve zeleno i to označava da smo sve korake uradili i naša sredstva se nalaze na mainnet walletu. I sada da se vratimo nazad, ovde je balance dashboard i da objasnimo šta ovo označava. Ovo prvo označava, prvi ovaj deo ovde što vidite, to je nepotvrđen balans. To znači da vaš tim nije uradio KYC, nije uradio sve korake koje smo prikazali prethodno i zbog toga taj balans je zarobljen. Da bi bio oslobođen, potrebno da uradite i vi i oni, da bi taj balans mogao biti korišćen i kod vas i kod njih. Ovo dole drugo, vidimo balans koji može da se premesti u mainnet wallet, ja trenutno imam 0.42, a ovo je treća sredstva koja su premeštena u mainnet wallet, odnosno vaš mainnet wallet. Tu ulazimo s našim walletom i tu vidimo naša sredstva koja su nam na raspolaganju. Ta sredstva možemo da šaljemo na neki drugi wallet ili da primamo na ovaj wallet od drugih ta sredstva. To je to što se toga tiče i od mene toliko. A vi sad imate neko fundamentalno znanje što se tiče PIA, kako da ga koristite, kako aplikaciju da koristite, kako da šaljete, primate sredstva i kako da oslobodite vaša sredstva. Vama puno hvala na gledanju i ako vam se video svidao, lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal i šerujte sa drugim ljudima. Ako vas nešto zanima, pišite u komentarima i mi ćemo vam rado odgovoriti. Hvala još jednom i puno pozdrava i vidimo se u sledećem klipu.